Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a Kardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Songthrok Risim Keot tang Atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Ahem Kachekim Lake Karbi Ekort MOS 21 Afan Tangka Kechopanglim Corruption pen Loksi CEM Tuliram Ronghang Hem Kachekim pu alam ki keklang aputhaksi Songthrok Risim Keot tang Atum pen je ai katharaphan lamvoi kipipo Kedam tang nini thom aprang khwati pen birta alo kapangdak ponalong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang alangli sopo methang ahem Kachekim along abarim Songthrok Court Kachetok ahut laso Tangka afan nangkile Tangka Pensi hem chikim idet pusi APHLC amai phu je ai kathar Atum Pensi Ghwati birta alo kapangdak along akoi kipipon aputhak Songthrok Risim Keot tang Atum APHLC je ai kathar kachari asongja atumaphat ning samse lapen pin rempon lopusi pherang kya thengno lamthe chepaklangpo Theke CEM asopo ahem Kachekim lake Court Tangka afan pen kali lapen thangnat kacherap ave lasi lahai alam lake angkur kawe alam loputa ningjepo lasi monon phi angkur kawe alam kaningje thap thede chia phanta sodak pen pachini po tangte Songthrok Risim Keot tang abarim jabang Atum pen Pirang kya thengno kaning jepon alam thele angton pen arjupon iksena. Di Pupen nangkelo berta Real Son Hanse report Karbi Anglong News Channel. Press conference along tum po tongkateron sangho lapen po nikonjo kathar lapen rup sing inti lapen po dicari kro untuk pininang tum han matenang tum angno pen birta ke pangda kangtung lam thela hando damtang ni thom aprang Guwahati ben kepaklang pon isi Asamis birta pangda alolong theklong je hada kapuson heno ketok man kedo alang itu nam Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council CEM alang li asuku methang kedo hem Kachekim along abarim Songthrok Atum ekor kachetok ahut nangkele Tangka puti parok popen so Tangka cross phalang mot et Pensi hem chikim det pula so akoi ke bang aputhak si nilitum tanang tum han hang pen lam klar ping tu lasi CEM Dr. Tuliram Ronghang ke hai alang dia supo hem Kachekim along Karbi Songthrok abarin Risim Keot song Atum pen kachetok alam don Karbi Ekot pen thangnat kacherap ave lapen laso akoi kipike APHLC joining tikathar alangli Atum affection pen silaso akoi kipi silaso akoi kipi alam the puthak nilitum abarim Songthrok Atum pen ki pugang tung bangelake angkur gawe alam apen la kaning amethang se ke pahan jatap pusi nilitum ke koi thipji apen ke lahai Karbi Ekot aphan la puson nongno ke jo lapang ke alang letum Karbi Ekot aputhak lar dak alam the kelong le pot pusi nilipun tu pasinang nang litum anglo pen la Karbi Ekot along non am hala Karbi Ekot kachetok ahut ke paching thurji aparman kuti suri si government of India ben kuti pharok ko lapen government of Assam ben kuti pharok ko hala hai nang panong pe Tangka pen PPC ke khoros ma la bangso astaya kambang PSLC joining tikathar aro tum klardak kachini ka ve porsi ini la puson kalili kalang lang pasilur dun tur kalili kilang lang ka khinde dun mate napuson ke pangdak tap alam ke paklang pusi nil tum puntu
apa nang tuma ngabir ahin pen media ahin pen nilitum lam tepak lang tung lahan lo je non amat government of India atum kuti pharo pho Tangka pen non kam sai kam claim bom lake dak difu post office la pen university an land four land aso tawar kan ke panong ke lake 105 crore aso sign on claim bom lo la pen ke 55% an akam non claiming bom lo la pen laso akam 105 crore ang bom pen kuti dikebra narkep an bangge non running bill ko hisap pipon lo autonomous council tum nil tum long pe record ke long tenge aben isi bangke hamren tahun arlo towara so sar so kupilo ke pamitu improvement on hamren tahun internal road aso farmanta 62 crore tangka tengkon lo aben laso angbo kam ke 71% tangkon lo apen ke Tangka ke entang lake kuti thongke bra isi ana Tangka bangke running bill ko hisap long tang lo la silada ke komane nga hem Kachekim along karbi ekort apen Tangka nang kele kuti pharo ko cross det pine palu dul chok walam thangnat ake klang ave la sila hen lo ngom nili nang tang no pangdak alam the la hen lo la pen ke nili PSLC jai kathar aru tum apan pachini yang tum alam the la hen lo jong sinang tum karbi ekort alam the puthak lar dak kachini ji akenang sodo pote jada port me nililong hai document nili so kado gawe CPF sido jo la sil hai ku PC scheme kedeng konma ku PC non status present status ku pima la hai lam the puthak nilong longji kado gawe document do asi lar dak pen nilinang tama angno beta kepangdak ponje fan nilinang tano lar dak fan lo asilalo alang litum heglong lo kalili kalang lang akoy kipi je la pen laso akoy kipi bang kalang tum rap cari ale ke NG Pensi laso akoy kipi tap pusi puji la pen ni lialang tum han sodak pen pininang tum media hoy pen ipugang tum bang lahan lo political ale ke NG pan political aing han alang kachar si ji pan ke nilitum la Songthrok abarem Risim Keot song atom pan karbi ekor apan nautum pachiju ponlok asai bangke en ponveri apen nilitum batai ke nilitum cecak verbe asalam te bangga nalitum EPSRC donati ke thar aropan sodak pen pachini tung lapen ke alang litum la anibang amethang asok abui kangrai mate alang to EPSLC jai kathar aro tum anibang mate alang litum supporter atum BJP long kaching bidun bang suri jimit mipin pen BJP long kaching bidun so joini tong alang litum kupilol ho kematha kisung nang mate alang litum ke bang jelang apor pisi manjima ulahai kematha kisung joini tong kalili kalang lang ke pakdam ke pasilur dun ka khinde dun ka hili dun ulahai asai kedeng ma kusinili alang teman aju itu apen lapuson rat apan ke pamanghu apen lapuson rat apan kalili kalang lang media pen ke pangdak lahai bang kenang tum ington nangji apen nang tum nje dami rat cari kupipi manang tum kecipuji lapu kaci hilin nje dami sidami la nil tum Songthrok atum apan kupilo paro pontlok pen nje dami sidami la nil tum Songthrok atum apan kupilo paro pontlok pen kalili kalang lang ke pahanca ke pacitangkar dia bangke ke bang jelang ani bangke nilitum cecak ce lapen ke nilinang tum han puji lahan lo hak ke bang mare ke ceng si 2021 September cek 2 tarik pri pentanil tum recorded pentanang tum la ke khamke se bang bom lapen nilitum lan nani ta nang tum han laku pilo hangat ta nilitum sodak lapuson nang tum han lam klar ni tidun pine son kan tum engong le stela kuson ave bangke nil tum cecak ce ape nang tum cepak lang dak tame kupisi ning hang ba nang tum de pini karbi ekor pan nang tum ning dok de ge pumta munang tum 44 sit nang klang ko te munang tum cipati dun dema hal dani tum nang langji nang tum pini ke khamke John Rock pini nang tum karbi ekor pan kalili lang nang tum nang pace thangpi la lem John Rock asim munang langi nang tum ham je munang tum ke political pathude da party pina panang unta mo 2027 tong se MSC election hodlo pote nang tum
ang cipati duni ma cipati dunde mala support ang tum chokche playing play le dam de nang ke kham khebe tum nang lang yi mu har so for nang tum ke cipati long klam nang tum du jima ma lasi nang tum na puson kalili lang lang rapon de pamang kumang ke tonom apen ke karbiang long ke thir klu kamun sam ke tang ni boma hot nang tum laso mun sam ke to boma dimelong nang tum pachi hodun dari lapen ke nilitum mata Songthrok abare mi Risim ko song mata mon sam ke phalang noi han pini majok ka nilitum pini eklem pa ave law and order de patiku law and order nilitum ke pa phuk ke phalang no nilitum ave nilitum da labang solong rialong kupima constitution kupima law and order la sin da ko chep sino ko bo benang tum mata kalili kalang lang adak mon sam ke do ma dimlong ke kham khi nang tum kalili lang protest nang tum kalili lang isu en pen na puson mon sam ke phalang no pen bangke ke pahelo nang ji pusi ni nang tum ham kwento nang tum Songthrok ms mate ekot ka chetok pen kuditi lok chu na pen kuditi lok chu chana ma pen nong ko so ang bengang ni MWS 2021 mate karbi ekot pusi comment ke recognize na sila bangso karbi ekot along kicun che bangke ahokpet la bangso MWS kipachun dia sailong bangke 125th Constitution Amendment along si kadok kami bacira plangs dulu asiani si nang tung na chini lo April la ciklo 17 na nilitum hadak tar lang so kajeno hampi guest house long chief minister pen nilitum close nilitum hadak MS mate la karbi court apotha chingbai lo pen kadok kami ke la 125th amendment na bill long do laso bill ke Assam government pen ban ke tham ke kahilia within Pensi clearance bilo Meghalaya pen da choklo pusiku Mizoram pen da choklo pusiku satu Tripura la pen ke product debo Burma Atum ada Tripura Autonomous Council along na sabu ke ceton tu cerlang halaso ceton lo klote prabjin pen namun ke bang jilang ke phang okapor hoda session ada parlimen long phang okapor session along place lo klote prabjin pen karbi ekor aputhak alam rai donang thek bangke prabjin pen chunang thek bangke theklong po se pini nang temang no pangdak tu ate karbi ang Autonomous Council si nong hangke sama Tangka pen ahem Kachekim kalau sebut ini tu kami nama nang tum Songthrok koi pen kulo lah so kalau sama Tangka pen si yang Kachekim alam tak nang ini lagi corruption claim bangke nil tungke tema nang nap bun nil nap budak ni tema lada ke government of India la pen government of Assam tenta investigation agency tu investigation ke agency tu government of India puno government of Assam puno la alang litum si bang di tarlip ji ilitum ba kumane opposition atum akoi kipi apothak ke lake chokchi lage apen ke investigation along si jata claim apen CM ke hai mata kaita ningje berlo je ED kali CBI le inquiry sistem alang li 100% cooperation ji pusalang li media no ta ave ke than paklar tang lo asila so phike kaprek nilitum ta ke jong nun oji ke helin oji alam thewang ke ave lo busi nilutna puji Sakya, nali tu song kami hentai program super jadi, pengju langsung kerja. Jadi seperti song nonton ke, instan di song long le, karena sudah song obari benar itu klik ting nomor kono berada. Klik hemprek kace song magan nilitum ke inton koklo pu abang ke nilitum kute la kan nilitum karbi ekor lo mata hemprek hang hilup haldak mohta ketok dak ave. Apen demokrasi pen suluk sodak kalipin pen akace song along madulong kami nilitum cerap dunji Kaziranga National Park adung kedo kohora malom akarpi atum long leke jor aphai kebat Lakha ingkoi da trok dua barguri MSC constituency ke parlo kohora anparta Kaziranga National Park along Kachekoi do not lapen Kaziranga National Park ke tourist place pu penajok longle ador do pikpu ajoine kohora malom akar piatum methang jongjung ale phan pura bang akhaya phan longle ke jor lapen 99 years pen list ki pi aphai do pik tanglo
Lapen joy pen tribal kalidet akhai atum lapen karbi pen akaprek a tribal pusitame alanglitum joy pen golaghat district anathu pen longle apata kacheselam et penajok karbi anglong anparta kohora malom alongle philang golaghat district keparlo etji angring thetan khangjanglo la anchota kalisi adui ahoy malom anta kethe thektik a hotel thepo lodge ki kim ningjangrem anset la si lahai kahino asai nonamat hamphanga song lapen karbi anglong autonomous council authority atum chekhangdun de pulote longle phelang kanahok ejia phan der dilo la si karbi anglong autonomous council Team Karbi Anglong apitungatum methang alongri kacherai komdun nangji akinang sot do binonglo lapen hamphang asong do anatum sita adim aklong nang humri lote kwana hokma lapen koan ahok hema chini dakpo lasi Karbi Anglong pregjam ratchari asong sita wang igra humri iktha anlote kalikalang alam klar dakpen chini popusi birta pangdak ponlo labangso kapang dakpon lake ahok peralam lasi ahok pet alam aporsi munthi ikhurtha mo eprang eso isu aphan kamatha dunangji akinang sot do binong lupusi Karbiang Long News Channel apherangke kahumri dampen berta longdun Dua barguri pen nang kilo berta Edverson Crew report Karbiang Long News Channel Indigenous People Party IPP Atumpen Solar Power Project Aputak Perangke Amai Kangi Indigenous People Party lake inglong aswa tumaphan keklem pinangji mate Karbi Anglong lapen di mahasaw alongle kacherai komche phansi dengponlo Land Act 1959 Land Transfer Act along kedo bang aswa tumaphan longle peklongle lapen 6 schedule area rights kachini chiaphan alangli tumpen Karbi Anglong arot atumaphan pachinilo Langdame non malom Karbi Anglong lapen di mahasaw along longle alam thepi khangjang Solar Power Project along IPP atumpen kaningje dunangkok athe inglong aswatum longle kepeke thang aliawe pusi Samuel Rongpi IPP spokesperson lapen Rajendimung IPP chief convener pen lamthe paklardu tangte alanglitum kaningje pon alam thele ang ton pen arjupon iksinang Deep Hupen Nangkelo Berta Real Son Hanse report Karbiang Long News Channel At the very outset, I would like to take the opportunity to thank the media persons for having consented to our requests to have certain facts and certain truths shared with the people. Lasi aprang sialam ila pulo nede tung ko pisi ke claim ma IPP pen ko pisi claim bom ma Indigenous People's Party lagi nilitum inglong aso tumapan ke claim pinangji ke longle ke raikom longle phelang ke raikom lapen nilitum rights amukha kecilane kopulon munira tompan kapachini lapen ke long nangji kopima ke farman kopima ke do kachini ne tompan nilitum kapachini bom ahut nilitum ko PPC ale ke long ma lapen ko PPC ke phoma la nilitum ala sapo nang tumpan public pan kapachini kang tum do aprang si nilitum aprang mada ni than bom lo je Karbiang Long and the Mahasaw ke 6th scheduled area labu pulodang te ilitumafan constitutionally vested rights privileges ajakong lahai mokhai litum longdo chethanai te dopiklo setup pinige ilitum longle aputha kopilo rights Land Act 1959 Land Transfer Act along kedo bang aphan longle pilongle
ilitum inglong aso panan choji no lease no mortgage no transfer no sale lahai alama putak munira tumaphan kapachini ji lapen ison soni ke claim nang tok alam mang ke lalo nang le tum kado kaweda chini lo long le putak lam do piglo non karbiang long lapen di masau parni sinili 13 arni media long social media long kipi je le tumaphan solar project cethan piglo ceta arlo alam kado kawe chini nela solar project long people sinil tum ladak ke claim do nang ko ke lalo ili tum inglong aso tumaphan long le ki pinang atumaphan ke thanga le ave zero benefits pulang te nangli ko pide pilo pulatang di nangli ke long nang ita nangli rights do nangli cha kong do ceta dake ave dead lo la so putak sinil tum marjab lo lapen NCST long nilitum approach lo NCST along bangwe prang nilitum UNO aladak minority cell along nilitum through Dr. Annabel Bara Asian representatives to UN pen nilitum BDNC klembom si pinian la song deng nang lelo song deng ke la pulo NCST along nilitum labang solam pelepen lake ilitum inglong aswalong leke gopulo cirai kom nangi lapen bang nanga cirai long le dia pan ilitum pai chingkai du nangi pusinil tum claim lo lapen RDC 15 arni nilitum 25 arni nilitum Shillong North Eastern Council along nilitum damlo hearing pedolo hearing ke pedo pen nilitum ke thanang ji an than lo haladak langdam lo tangte APDC alatum la long le ki piatum phan ko pilo ale ge do lo tangte haladak thang ale ave tum phan hadak le tum phan permanent solutions permanent benefits for the land owners tum an ke jatta ave ajata ave pulo tangte ko pilo le tum long le ki pi pen ale ge chong hoi ko long le pi te masih pinang ni daji aku pita long le mo pen ni ke po so ni tum aphan kecirai ko ili tum ke inglong aso pulotang te bang pen pangbar dam lo putang te kabedet lan economically ave educationally non si ching thur bom la dopik lo lasi lahai mo api mo non jong si ili tum hako mane phan ciri suri si hako mane phan ciri ko ano ne pharo jor lo bultang te moili tuma sumar ke ko natla moili tuma sumar nang thek po nang repo ko mane scientist nang man po ko mane ke business tycoons nang man po ladak mo infrastructure vanji investment vanji bultang te along le avidat te ko natla non ke APDC aldum ke 90 years apansi settlement gipi kache kroi 90 years pulatang te obe polo along ke hala dagali tum ko pilo ali lasi radatum ilitum ka mathap ang chim nang ji athak lang prui ke lang mission ji seta arlo ilitum aphan ko pima ale ekaya panale mo isumar tum han ale donang ji bu ka mathap ang chim sinil tum IPP tum archablo lapen IPP tum ke momota non ke claim ason si claim bompo long le ka pijok ye pan kenil tum un an kenil tum claim po damun an ke adim kenil tum damji la pen isialam non parnisi nili ke porok alam non nili tum langdam polodang te nili tum ke pila IPP Indigenous People's Party polodang te is an opposition party. What is the role of an opposition? Role of an opposition ke lage public atum phan ke thanang ya tumlo government ko pisi ke claima public tum phan ale do kam tong claima ale ka be kam tong claima government tum ke chok che ko na dama ki chok along ro ko ki chok che long ke nel tum public tum phan thanang ka ko sensitization
Pinia Berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak mi.